conteuse, la befana sotto le stelle. Chaque été, la befana sotto le stelle revient sur la place du village. C'est l'été sicilien qui recommence et les toits de la tradition sont brodés dans le ciel. Accrochez-vous bien, car Francesca tient les nuits. Cheveux d'or, trouver des nuits? Non, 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 non! Niente,
jeune fille. Elle chevauchait parce qu'elle portait une armure de chevalier. Elle chevauchait une comète parce que ses cheveux étaient blonds comme les cheveux de Gabrielle. Oui. Avec toute cette camélie sur le dos, elle fit beaucoup de bruit quand elle tomba. La ferraille pèse lourd. La ferraille. C'est pas discret. La petite fille dégringola. La petite fille n'eut même pas mal. Son corps était tellement encapuchonné, blindé, zingué. Un chevalier en armure ne gagne pas de faire en masse. Mais une coquille vide, une coquille creuse, sans noyau, un os sans la moelle. Difficile d'aiguille dans ce ballon, je crois, mais je vais là. Impossible de sentir, impossible de sanglier, impossible de sourire, impossible de pleurer, impossible d'aimer. Oui, impossible d'aimer, vous vous rendez compte, condamné dès la naissance à une pitoyable existence de l'humain. La petite fille se mit alors à la glisser, glisser sur cette terre inconnue. Peut-être qu'en voyageant, peut-être qu'en glissant, ça finirait par mieux. C'est en tout cas ce qu'elle se dit en se redressant sur ses petites jambes graciles sous la grosse armure.